tempu kudak karkol, to'o hanesan be isin mai, kada vez gafañotu ho nago tama estraga haree. Kona-ba keong tinan ida-ne'e ami suku Tapo Memu ne'e halerik hotu tanba keong ne'e estraga ami-nia, tinan ida-ne'e estraga ami-nia natar ne'e maka'as liu. Nia prosesu ne'e, lori mai sei ita habai, habai tiha, foin batar ita sei behu, behu tiha, habai halo maran, mak foin ita halo tiha silo ne'e. Silo ne'e, iha silo be kaleen nian, iha silo plastik nian. Se ka'ut entaun la dura, tanba lahon mak estraga. Manlin mós tama ke'e, lahon mós tama ke'e. Hanesan ida ohin ami falun metin ne'e, ne'e fini ne'e mak ne'e ona. Ne'e para manu fuik ho lahon labele tama. Ya, antes ita halo mai ne'e, fini nian kan ita prepara ketak. Ba fini nian ita labele book ona. Ne'e ita atu prepara ba udan nian fila fali. Agora tinan ida-ne'e ami han dala ruma bele dala ida de'it ona. Tanba ita han atu han be hanesan dala tolu nia dadeer, meiudia, lokraik labele ona. Agora ida-ne'e ita han dala ida ona. Ne'e ita atu han maka'as mós ita han labele ona. Tanba hahán ne'e. Ita han hotu entaun ita atu han kalan atu be tempu naruk nian ita atu han hodi saida tan. Bondia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu, liuliu ami-nia rona-na'in sira ne'ebé sempre sintoniza iha ami-nia kanál YouTube GPF Podcast. Ba hirak ne'ebé karik seidauk akompaña no primeira vez karik, benvindu ba kolega sira. Entaun, ohin ita iha sesaun ida ne'ebé sesaun kontinuasaun kona-ba programa dezenvolvimentu no mós ligasaun ho agrikultura. Prosesu sira, istória sira, i dezenvolvimentu setór agrikultura iha ita-nia rai. Entaun, iha ne'e, nafatin hamutuk ho ami-nia parseria, programa Tomak, no mós programa Tomak ninia parseria governu, liuliu Ministériu Agrikultura, iha ona ami-nia oin iha estúdiu, ita-nia mana Suzana, no mós ho maun José. Maun José ho mana Suzana di'ak? Di'ak. Di'ak. Estabil, atu dehan estabil. Estabil. Sempre estabil. Sempre estabil. Sin. Entaun, kolega sira, ohin ita sei ko'alia uitoan kona-ba halot fini no mós ai-han iha Timor-Leste. Programa Tomak hamutuk ho parseria governu halo peskiza tinan kotuk 2022, no mós observasaun sira barak kona-ba rai ai-han no mós halot fini iha ita-nia rai. Entaun, ita bá diretamente, mana Suzana, mana Suzana nia esperiénsia servisu iha mundu agrikultura oinsá? Di'ak, ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba servisu agrikultura ninian. Ita ko'alia kona-ba pós-kolleita, maibé ha'u mós hakarak ko'alia kona-ba agrikultura em geral. Ita-nia peskiza dehan ita ko'alia kona-ba halot, ba ai-han, hanesan ba fini, no mós ba konsumu. Ba ai-horis sira, hanesan sereál ninian, liuliu programa Tomak ninian. Ida-ne'e mak ohin loron ita tuur ne'e para ita atu hato'o ita-nia informasaun. Maibé, antes ita atu kolleita mós ita iha programa agrikultura liuliu ba komesa ita husi kuda. Hanesan hare. Kuda, depois ita manutensaun du'ut, depois ita tau bee, depois ita tau adubus karik, hanesan input. Ida-ne'e input ne'e ita atu hasa'e produsaun. Ita sempre tau adubus input ruma iha hare ne'ebé ita kuda. Depois ita bá kolleita. Kolleita no pós-kolleita. So ita iha pré-kolleita, no pós-kolleita. Kolleita no mós pós-kolleita. Sin. Pré-kolleita ha'u hakarak ko'alia, tanba sá mak ita lakon ita-nia ai-han, ka ai-horis ne'ebé ita kuda. Pré-kolleita mak hanesan ohin ita dehan bee menus husi irrigasaun tanba ita iha Timor depende ba udan-been. Se irrigasaun iha atu hanesan la'o di'ak, entaun udan-been di'ak, irrigasaun bee mós iha. Oke. Ida-ne'e pré-kolleita, ida-ne'e mós impaktu bee la iha, entaun impaktu ba ita-nia produsaun ne'ebé hare karik ohin ita kuda. Ida-ne'e mós impaktu, depois no mós iha estragus ruma. Hanesan insekta ruma estraga ita-nia hare. Antes ita kolleita, iha preparasaun maibé dala ruma la'o mós la'o estraga. Iha munisípiu barak la'o estraga. Hanesan munisípiu Manufahi, Maliana, no mós munisípiu sira seluk, maibé la'o maka'as estraga hare, liuliu iha Manufahi ne'e barak liu, durante ami halo observasaun. Insektu estraga hare barak. Insektu, ya. Depois iha Bobonaro, ida-ne'e estragus husi karakol, keon ne'e, no mós gafanhotu mak estraga. Iha tinan lima ba kotuk uluk, gafanhotu estraga barak. Ida-ne'e kombate husi apoiu husi governu Austrália. Ya. Utiliza aviaun ne'ebé rega, uza pestisida rega husi leten, kombate ita-nia gafanhotu ne'ebé estraga ita-nia hare iha munisípiu Bobonaro ninian. Oke. Depois foin daudauk ba tinan 2022, ne'e mós estragu husi keon ga. Oke. Ida-ne'e kuaze 200 hectare. Ida-ne'e informasaun ami rona husi tékniku sira ka diretór munisípiu Bobonaro ninian sira, xefe sira relata de 200 hectare mak estraga husi keon ida-ne'e. So, entaun nia mós impaktu ba ita-nia produsaun. Ya. Produsaun, ita hakarak hasa'e produsaun, ita presiza iha fasilidade, presiza ai-moruk ruma, pestisida ruma atu kombate ida-ne'e. Ya, so ne'e mak observasaun jerál. Sin, kona-ba observasaun moris jerál. Sai hanesan agrikultura ka to'os-na'in iha Timor, hetan estragus barak liu ne'e mai husi ita-nia insektu sira, ou no mós klima dala ruma mós bele influensia. Oinsá maun Zé nia observasaun? Sin, tomak hanesan programa ida ita koñese ho naran ka nia abreviasaun dehan To'os ba Moris Di'ak. Ne'ebé mak ninia parseiru prinsipál mak Ministériu da Agrikultura e Peskas, iha prosesu atu hasa'e produtividade no produsaun, iha faze primeiru ita dezenvolve ona módulu haat, ne'ebé mak ita bolu dehan prátika agrikultura di'ak. Ba hare, liuliu ita fokus ba hare nian, tanba parseiru sira seluk engage ka envolve maka'as ona iha hare baibain ita bolu dehan foos mutin. I depois ba fore-rai, fore-muhu no mós liis. Iha prátika agrikultura di'ak ne'e, hahú kedan husi oinsá selesaun fini, ba to'o pré-kolleita, kolleita no mós pós-kolleita. Ida-ne'e mak ita halo, i depois uza módulu ka manuál hirak ne'e ita treina ona ita-nia estensionista lubuk boot ida, liuliu iha área target tomak ninian, husi Viqueque, Baucau no Bobonaro. Bobonaro. Depois sira hetan tiha treinamentu, sira mós fó treinamentu kontinuasaun ba iha ita-nia to'os-na'in sira, liuhusi aprosimasaun estabelesimentu demonstrasaun pilotu, hodi nune'e to'os-na'in sira mai aprende, no mós fahe sira-nia esperiénsia hamutuk iha fatin refere. I hanesan ohin mana Suzana dehan katak lakon kolleita ne'e la'ós de'it iha momentu ida kolleita ou pós-kolleita, mas iha ninia faze ne'e kedan bele mós akontese lakon kolleita hanesan estragu husi peste, tantu estragu mós husi klima, karik bailoron naruk ou dala ruma udan-been maka'as liu bele estraga. Ida-ne'e mak ita-nia observasaun jerál i oinsá hanesan ema tékniku ou organizasaun ida-ne'e mak tutela ba hasa'e produsaun, ita tenke ajusta, adapta ita-nia prátika hirak ne'e ba kualkér mudansa de klima. Se udan-been barak, promove téknika saida para ita-nia ai-horis sira bele reziste kuandu udan-been barak liu. Ou wainhira udan-been menus, oinsá ita bele promove téknika balu ke ita-nia ai-horis sira bele reziste, ne'ebé mak ita bolu dehan, ho inglés karik dehan climate smart agriculture, katak agrikultura sensivel ba mudansa klimátika. Oke. So, semana hirak liubá ita-nia vídeo anteriór, ita mós ko'alia kona-ba konservasaun bee, aprosimasaun husi tradisionál ba modernu uitoan, wainhira ita halo, hakarak hasa'e kuantidade produsaun agríkola. Entaun ne'e signifika ita liga fila fali, por ezemplu, iha ita-nia rai. Neste momento ita ranking primeiru, se ha'u la sala, ne'e ita ranking primeiru ba malnutrisaun, se ha'u la sala, kolega sira ka maluk sira bele korrije, se karik la loos. No, ne'e impaktu direta husi ita-ninia kualidade no mós kuantidade produsaun agríkola iha rai-laran ne'ebé karik menus no mós ninia kualidade ladún forte. Entaun, atu ko'alia kona-ba sustentabilidade, oinsá halot fini, no mós ai-han iha ita-nia sosiedade, Ministériu Agrikultura ninia parte, liuliu haree kona-ba pré-kolleta de'it, ne'e prosesu oinsá? Di'ak, ida pré-kolleta mak ohin ha'u dehan ne'e. Pré-kolleta ne'e la'ós dehan mudansa klimátika ka, ohin dehan El Niño ka, El Niño ka. Udan barak liu, udan menus liu. Maibé ita mós haree iha hanesan faze be jestaun. Jestaun be ita-nia área ne'ebé ita ohin ita kolleta. Ita la tau matan, maibé ita soe iha natar laran. Semana ida to'o, dala ruma to'o fulan ida. Kolleta hotu tiha, bolu hamutuk atu baku ka, atu rontok rai kleur iha natar, tanba ita atu bá halo ita-nia kultura. Timor ita kultura barak, entaun ita husik. Ida-ne'e mós impaktu ida ita-nia produsaun lakon durante kolleta iha natar. Antes atu bá, ita atu baku ka, atu rontok ida-ne'e. Ida-ne'e mós lakon barak iha ne'ebá, nomor 1 mak durante ita kolleta, nomor 2 mak ita baku, durante ita baku ne'e. Baku mós baku hare ka. Bá rontok ida-ne'e mós ita-nia hare musan ita ladún jestaun di'ak, dala ruma agrikultór sira tau terpal ka, tau biti natoon de'it, entaun hare musan barak katik sai barak, entaun nia produsaun lakon iha ne'e. Ita hakarak hasa'e produsaun, entaun ita jestaun di'ak iha kolleta no pós-kolleta. Barak liu iha nomor 1, kolleta. So, wainhira ko'alia kona-ba kolleta, ita-nia to'os-na'in barak, wainhira ita halo viajen iha tempu natar ko'a hare ne'e, iha natar barak ne'ebé mak iha hare ko'a tiha ona kabubu-kabubu rai iha fatin sira, iha fatin natar ninian. Ne'e mana foin dehan ninia kualidade nia hare ne'e menus, wainhira ema soe hela, ema rai hela, ema bá tiha lia, bá tiha ne'e, nia impaktu ne'e saida, tanba saida ne'e sai problema? Sin, tanba ita rai ita-nia hare iha natar laran, entaun impaktu ne'e hare bele kulakur. Tanba penguapan ka kelembapan husi rai bele kona nia hare ne'e ohin, kadar air, baibain ita kolleta, komesa husi 22 to'o 26% ida-ne'e ita kolleta hare. Maibé ita kolleta hotu tiha, sistema ne'ebé di'ak ita atu kolleta, husi kolleta ita langsung bá rontok, baku, depois ita kontinua habai. Entaun ita-nia kolleta ida-ne'e, baku ida-ne'e tertunda, rai iha ne'ebá, entaun ita-nia hare sira-ne'e bele kulakur, tanba penguapan sa'e maka'as, hare ohin maran tiha ona, nia bele bokon fila fali. Entaun ida bele kulakur, entaun nia kualidade ne'e la iha ona, depois ninia sabór mós la iha. Ida-ne'e mós bele impaktu em relasaun dehan atu ba be nutrisaun ka. Vitamina ruma la iha tanba hare ka, foos ida-ne'e iha karbohidratu, vitamina ruma la iha. Entaun ita hanesan be, ba relasaun ho ba nutrisaun, modo tahan iha, ai-fuan iha, maibé ita-nia ohin ita-nia foos ne'e, etu ne'e nia kualidade la di'ak mós bele impaktu ba ita-nia saúde, ba ema boot la'ós ba labarik ki'ikoan sira. Tanba dehan ita-nia malnutrisaun iha Timor ne'e aas. Ne'e mós impaktu tanba ita jestaun ba ita-nia kolleta, la'ós ba hare de'it maibé modo mós hanesan. Dala ruma sira kolleta modo, modo ne'e dala ruma sira kolleta iha loro manas, maibé iha jestaun di'ak, ba pós kolleta ba modo, kolleta modo iha dadeer, kolleta modo iha lokraik. Labele meiudia. Labele meiudia. Tanba modo tahan ne'e fasil aat. Depois ita bolu naran tékniku naran etilen ne'e. Ai-fuan mós hanesan tanba etilen ne'e nia mak ar maka'as husi modo ne'e, maibé modo ne'e menus, maibé ai-fuan mak etilen ida naran gás husi be ai-fuan ne'e, nia namhurus lalais, ida-ne'e mós kuantidade la iha, entaun vitamina A no mós ba C ne'e menus. Ida-ne'e bele impaktu ba ita-nia nutrisaun hotu. Ya. So, ohin ita ko'alia kona 26 a 27, a 20, ou 29% ne'e, ne'e ita ko'alia kona-ba kualidade ka, ne'e ko'alia kona-ba bee iha hare ka, oinsá? Sin, ohin ha'u dehan ita-nia hare, tempu atu kolleta, ita haree ho matan, ita-nia hare ne'e 85% kinur tomak ita kolleta. Depois ita mós haree nia kadar air ka konteúdu bee iha hare musan pada saat atu kolleta, ida-ne'e 22 to'o 26 ita bele kolleta. Labele liu ida-ne'e, labele menus ida-ne'e. Iha hare musan. Hare musan, mas oinsá ita bele haree iha ekipamentu ruma ita sukat ba to'os-na'in sira uza ka oinsá? Sin, ekipamentus, ita atu koko ita-nia be konteúdu bee iha hare musan ne'e ita presiza tes kadar air. English dehan moisture content. Moisture tester. Moisture tester ita bele be koko ba ita-nia. Mas ne'e ita-nia to'os-na'in sira iha fatin tarjetu sira husi ministériu nian no mós programa tomak ne'e iha? Ita fasilita testing ida-ne'e ka lae? Ida-ne'e baibain ita uza ba crop cutting ida ba téknik liu Ministériu Agrikultura biasa baibain uza ba mákina ida-ne'e. Ita uza ba crop cutting, ba ubi-na'an, ba produsaun hare ninian. Se natar-na'in sira hakarak, ka to'os-na'in sira hakarak atu koko, tanba sira dala ruma sira la fiar. Ami-nia hare ne'e maran ona ka seidauk, batar ne'e maran ona ka seidauk, ita bele koko. Se bainhira alat ida-ne'e la iha, ita bele koko hare ne'e ho matan, secara vizuál 85% ita bele koleta. Se lae ita nata, hare ne'e to'os ona, ho buti, nia to'os, entaun ita bele koleta. Se tanba ida-ne'e hanesan tradisionál ita bele uza. Manuál ita uza para ita atu koleta ita-nia hare. Dala ruma ita la fiar ne'e bele ka lae. Ida ha'u koko tiha ona, tanba ha'u eskola mós ba área ida-ne'e. Ha'u la fiar uluk ita ko'alia, ko'alia de'it, maibé ha'u mós koko ida-ne'e. Nata ho saida ba koko fali ba tes karik ai ne'e realidade ida-ne'e. Bainhira ita habai mós hare ne'ebé kuantidade natoon. Hanesan atu ba han de'it, hanesan ba uma laran de'it, ita bele habai ne'e loron ida de'it. Misalnya, iha tuku 7 to'o tuku 4 lokraik, ita bele hasai ona, labele, labele habai tan ona. Labele habai tan, tanba nia maran ona. Ita mós cek, hanesan be, hanesan fila bá mai ne'e 30 menit dala ida. Ne'e para ita-nia hare ne'e kualidade di'ak, bainhira ita dulas, labele tohar hotu, no mós ikis barak. Oke. Oh, ida-ne'e so ita kontrola hela de'it. Iya. So hare kuandu ikis barak no tohar barak ne'e tanba kualidade kadar ai, kadar ai. Ita dehan ne'e mak la sufisiente, ya. Nia toradu liu. Nia toradu liu. Toradu, tama ba mákina, com certeza nia nakerak nia lalais. Nakerak lalais. Koleta be, ohin ha'u dehan ne'e, koleta tarde liu, hare nia tahan hanesan be maran demais, hare musa mós nia namtate, entaun nia kadar ai pasti nia 15, 18, 17 hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u rekomenda ba agrikultór sira, sé mak iha natar, saida karik ita-nia kadar ai ita tunda, ita hanesan adia ba fali ba halo adat ka, halo kultura ruma. Ita mai habai mas habai liu de'it, labele habai kleur tan tanba ohin ita habai iha ba 15, ya, hare tiha. Kadar air ya, P ne'e, iha hare musa 15%, maibé ita la hatene, natar-na'in sira la hatene ba habai tan. Ida-ne'e mak orsida dulas ne'e, hare ne'e rahun hotu kedas. Selain nia ikis mak barak. Ida-ne'e importante tebes bainhira ita dulas, komesa husi habai. Habai mós ita tenke kadar air ba konsumu, habai to'o iha 14% ka. 14%, depois ba fini, 12%, labele sees husi ida-ne'e. Ida tan, ohin ha'u hakarak reforsa liután, sin, iha asuntu de malnutrisaun. Oke. Sin, malnutrisaun, se ita refere ba dadus ne'ebé maka ita hetan husi Ministériu da Saúde, katak ita iha Timor, malnutrisaun ne'e iha 47,1. Ora, ida-ne'e kauza husi saida? Kauza primeiru, parese ke ita-nia disponibilidade ai-han la sufisiente. Segundu, oinsá ita-nia inan-aman sira iha área rurál asesu ba ai-han ne'e rasik mós mínimu, tantu atu asesu fíziku, katak sira la kuda natoon ai-han nutritivu sira para sira bele utiliza hodi konsumu, ou asesu ekonomikamente, tanba osan la to'o hodi bele asesu. I terseiru, estabilidade ai-han. Se ita bele halo didi'ak, entaun ai-han bele estavel ho durasaun tempu naruk, katak ita, por ezemplu, ita kolleita fulan ida-ne'e, to'o fali fulan hanesan tinan oin, ai-han iha nafatin, ne'e katak estavel, ai-han estavel. Ida, oinsá sira utiliza ai-han ne'e rasik. Ita promove ai-han nutritivu balu, mas nia utiliza la hatene, entaun ai-han ne'e nia valór nutritivu bele lakon tiha de'it tanba utilizasaun ida-ne'e. Entaun, saida mak ita halo iha parte tomak nian, ita promove agrikultura sensivel ba nutrisaun, katak husi parte ministériu nian, ita reforsa liu oinsá sira kuda ai-han nutritivu, ai-horis nutritivu. Depois, enkoraja sira atu bele konsumu. Ora, husi parte saida ita mós advokasia ba iha parte saúde ninian, oinsá bele utiliza ai-han sira-ne'e ho di'ak. Atu nune'e valór nutritivu ne'ebé maka kontein iha ai-han ne'e rasik la lakon. Agora, haree ba husi parte kolleita ka pós-kolleita nian, ida mak ohin hanesan mana Suzana dehan ona, mana Suzana refere ba hare. Maibé iha ai-horis sira seluk mós hanesan, tantu ai-horis legumes ou ai-horis sereál sira seluk. Ita iha pré ba kolleita ka pre-harvest ne'e importante tebes, oinsá ita deteta katak ita hakbiit to'os-na'in sira-nia kapasidade atu bele iha kapasidade deteta katak ai-horis ida-ne'e merese ona katak pas ona atu kolleita. Atu kolleita. Tanba dala ruma sira hein to'o ai-horis ne'e maran ou ninia tempu atu kolleita ne'e liu tiha ona, entaun wainhira ita kolleita, valór nutritivu lakon tiha ona. Maibé sira dala ruma sira hein ne'e, tanba sira hanoin katak ne'e seidauk prontu, ne'e? Sin, ida-ne'e. Fatór koñesimentu. Ida-ne'e maka ita fó treinamentu lubuk boot ida liuhusi prátika agrikultura ida ba ita-nia estensionista sira. Atu nune'e sira bele haklaken informasaun sira-ne'e ba ita-nia inan-aman to'os-na'in sira. Ida fali mós, iha momentu ida, kolleita ne'e rasik, por ezemplu, sira kolleita, sira rai hela hanesan mana Suzana dehan, sira rai hela kabubu leten, entaun wainhira ita foti atu ba baku, musan lubuk boot ida ke monu ona. Entaun ida-ne'e, nia sei fó impaktu ba disponibilidade ai-han tanba ai-han ne'ebé mak ita prodús, lori ba uma ne'e menus, i lakon lubuk boot ida iha to'os laran. Tuir dadus husi FAO nian hateten katak, iha Timor ne'e nia lakon kolleita ne'e por volta de 30%. Lakon. Sin. Iha tempu kolleita. Iha tempu kolleita. I depois iha kolleita ne'e rasik mós hanesan maneira ita kolleita ne'e halo nu'usá para bele evita ohin loron kona maka'as, atu nune'e labele lakon nia kualidade. Ita hetan tiha kuantidade di'ak, mas kualidade la di'ak ne'e mós hanesan de'it. I ida-ne'e mak iha área target tomak ninian ita iha faze tomak, faze primeiru, mós iha faze segundu ne'ebé mak agora la'o daudaun ita sei fó atensaun másimu ba asuntu pré-kolleita, kolleita no mós pós-kolleita. Hanesan ohin mana Suzana dehan katak, se bahará ita bele nata, entaun ai-horis legume sira seluk, por ezemplu, hanesan fore-mungu ou fore sira seluk. Além de ita uza moisture tester ne'ebé maka ita fahe ona ba ita-nia kolega sira, MAF munisípiu, i treinu ita-nia estensionista sira oinsá uza tools ida-ne'e. Ita mós bele uza maneira simples ke ita-nia to'os-na'in sira bele halo rasik. Por ezemplu, se ha'u hakarak hatene fore-mungu ida-ne'e nia konteúdu bee ne'e iha, sei barak ou maran natoon ona, sufisiente ona, ita hatama de'it ba Aqua maran ida, Aqua baibain ne'e, i depois husik hela loron. Se no kazu mak Aqua ne'e nia kosar iha, signifika katak sei nia konteúdu bee ne'e sei aas. Entaun ida-ne'e seidauk bele atu lori ba haloot. Se ita haloot ho konteúdu bee ne'ebé mak aas, nia dodok lalais, entaun estragus barak. Iha batar, se ita kolleita tarde mós hanesan, iha satan iha tempu udan. Se ita kolleita tarde, entaun ho udan-been ne'ebé mak mai la para, ne'e mós afeta ba buat ida ke venenu ita bolu dehan aflatoxin. Katak toksin ka venenu ne'ebé mai husi Aspergillus flavus. Ne'e bele afeta ba ema nia korasaun, bele afeta ba ema nia kakutak, buat sira-ne'e atu bele narsá. Entaun ita hakarak katak depois de kolleita udan, tenke ser tau iha mahon, tau iha hadak leten ba batar, atu nune'e bee labele infiltra tama iha batar musan ne'ebé mak kria fali fungus balu ke bele sai venenu ba ita wainhira ita konsumu batar ou fore-rai ne'e rasik. Oke, entaun ita fila fali ba iha ohin ita-nia to'os-na'in sira ko'alia kona-ba kion ne'e estraga produsaun sira, ne'e oinsá liuliu ita-nia estensionista sira iha ona munisípiu, iha ona sira-nia área, oinsá sira hetan treinamentu, no oinsá parte ministériu, no mós programa tomak bele fasilita, atu mais ou menus sira iha koñesimentu natoon atu konserva, atu rai, atu haloot sasán ida ne'ebé ita bele uza iha tempu naruk, no mós ninia kualidade mantein. Bele hahú uluk. Dona Suzana. Di'ak, kona-ba keon ninian. Keon ninian tinan-tinan estraga hare. La'ós iha Maliana de'it, maibé iha Covalima, Zumalai ne'e estraga barak, no mós iha munisípiu Manufahi. No mós mosu to'o iha munisípiu Aileu. Ida-ne'e akontese barak ida-ne'e, iha parte governu, sira akontese hanesan ne'e, liuhusi estensionista sira, sira bele hato'o sira-nia problema husi natar-na'in sira, sira bele hato'o ba ita-nia diretór munisípiu sira, diretór agrikultura munisípiu, sira relata sira-nia relatóriu, saida mak akontese iha munisípiu. Ne'e para ita bele fó atensaun. Fó atensaun, depois iha governu sira rezerva kona-ba kensida ka ba keon ninian ne'e. Iha maibé informasaun mai mak nasionál mak dala ruma falla. Oke, kensida ne'e hanesan pestisida ka? Pestisida ba ita atu kombate ba, ita rega, hanesan ai-moruk ida ne'ebé ita rega. Sin. Mate tiha keon no mós insektu sira. Insektisida, ita atu kombate ba ida oin keon ka karakol ne'ebé estraga hare iha natar-na'in sira-nia natar. Estensionista mak besik sira, ami husi nasionál, ita presiza relatóriu husi munisípiu. Estraga karakol ka, ou hare, ba hare ninian, iha munisípiu ida-ne'e. Informasaun husi munisípiu tenke ser mai iha nasionál para dala ruma ita-nia kensida ka, ne'e? Pestisida ida-ne'e menus karik ita bele tau iha planu asaun. Oke. Entaun, sin, pestisida ke ne'e, ministériu aloka ona ba munisípiu sira ne'ebé ohin hatete hanesan Manufahi, ne'e hamutuk hira no sira hotu konsege asesu ka lae? Sira, sin, tanba foin daudauk ita mós, ministériu ninia kbiit, sosa ai-moruk ida-ne'e, dala ruma la to'o, nia kbiit la to'o, orsamentu limitadu, entaun foin daudauk iha orsamentu retifikativu mós ita prevee. Ita haree iha fatin hotu-hotu, estraga hotu, entaun ai-moruk ne'e la to'o, balu hetan, balu la hetan, entaun ita prevee ba tinan ida-ne'e ba orsamentu retifikativu ita, por volta iha 90 mil, ba khusus ba kensida. Khusus ba be ne'e ne'e. Kensida, pesticide, pesticide ne'e. Ne'e para ita bele kombate, tanba ita-nia programa ida naran demo área, hakarak hasa'e produsaun, ita utiliza adubus naran, adubus orgániku, POC, NASA, Super NASA no mós hormóniu ida-ne'e mós agora habelar, komesa husi iha 2018 to'o agora. Nia tarjetu sa'e beibeik agora 200 hectare, maibé ita-nia kensida ka. Ida-ne'e estraga ita-nia haree beibeik. Iha fatin sira-nia ka, iha irrigasaun boot-boot sira, irrigasaun sia ne'ebé governu nia programa agora la'o hela. Ita presiza ai-moruk. Entaun orsamentu retifikativu. Iha 2023, 23 ida-ne'e ita tau másimu. Tanba programa ita hakarak hasa'e produsaun, ita fó adubus, fó fini, fó mina, entaun pestisida, peste ida-ne'e estraga, karakol estraga, entaun ita oinsá ita kombate para ita labele estraga ita-nia haree, ita bele hasa'e produsaun. Oke, entaun orsamentu retifikativu 90 mil ne'e, aloka ba munisípiu hotu. Munisípiu hotu. Entaun, maluk to'os-na'in sira ne'ebé karik asiste, tau iha hanoin, para bele, oinsá sira asesu, sira ba estensionista ou diretór sira munisipál husi Ministériu Agrikultura? Sin, ai-moruk ida-ne'e ba munisípiu hotu-hotu, sei distribuisaun husi nasionál sei ba kada munisípiu. Sei distribuisaun ne'ebá, diretór munisípiu mak sei organiza. Sei organiza, depois natar ida ne'ebé mak afeta. Ida-ne'e mak ita foin aloka ba natar-na'in sira. Se la afeta, ita la fó. Bainhira akontese estraga ita-nia haree, entaun ita bele oferese informasaun husi natar-na'in mai estensionista, estensionista mai diretór munisípiu, diretór munisípiu sira mak sei jere ba iha natar ne'ebé estraga husi karakol ninian. Ita liga fali ba treinamentu, oinsá? Sin, oke, di'ak, husi parte tomak nian ne'ebé mak foku ba asuntu treinamentu, saida mak ita fó ona ba ita-nia estensionista sira atu rezolve ka ultrapasa situasaun ida-ne'e mak ne'e. Ita kapasita sira oinsá identifika fatin ne'ebé maka afeta husi karakol ne'e. Tanba karakol nia hanesan animál ida ke nia gosta moris iha umidade aas. Liu fatin ne'ebé, entaun dalan ne'ebé mak ita uza mak ne'e, molok to'o iha, ita uza hanesan ohin mana dehan, ou iha parte ami-nia bolu moluskisida. Atu uza moluskisida, ita presiza tama lai iha parte balu ke ita identifika lai, ita uza mekanizmu ne'ebé mak ita tratamentu mekániku ka biolójiku, por ezemplu, ita hili kiaun sira-ne'e, tau iha fatin ida, bele utiliza fali hodi fó han manu ou fó han fahi, tanba karakol nia konteúdu proteína por volta de 50 até 56%, ne'ebé mak di'ak tulun kresimentu manu ho fahi. Entaun transforma tiha problema ida-ne'e ba buat ne'ebé mak iha benefísiu ba animál sira. I depois ita haree katak se nia gosta ba iha fatin bokon, dalan ida mak ne'e, parte téknika ne'e ita hamaran bee. Tanba kuandu hamaran bee, nia la gosta, ne'e habitat ida ke la di'ak ona ba nia moris. Ida fali, ita tau hare kulit, tanba kuandu tau hare kulit, nia tama ba, nia ho Indonézia dehan hanesan lendir, nia kuandu belit ona, nia la la'o, fasil ba nia atu mate. Ou lasu nia ho ai-dila-tahan, ho ai-tahan balu, se nia mai han, ita raut, lori ba fó han animál sira. Ida-ne'e mak ita halo. Mas última hora ke se ita la konsege duni, ita uza moluskisida, rega, tanba se nia, se ohin mana Suzana dehan, se 200 hectares mak afeta tiha ona, dalan úniku mak ne'e tenke ser rega. Ida-ne'e maka informasaun ka prátika ne'ebé mak ita fahe ba ita-nia kolega sira estensionista. Hodi. No ita tama ba iha oinsá ita bele rai no halot. Ohin ita te iha pre, ita koleta, ita tama ba iha halot. Atu halot ida ne'ebé di'ak liu ne'e oinsá tuir espesialista sira ninia haree? Di'ak, kona-ba halot ka, ba ita-nia ai-han ne'ebé ita tau iha silo ka, tau iha be hoka ka, tau iha saku ka, ita halot ita labele rai direta iha rai. Maibé ita bele tau iha palet nia leten ka, ai-kabelak leten, no mós iha hadak leten, ne'e para labele be ita-nia haree ida be ohin nia habai tiha ona dehan ba konsumu ba be 14% nia kadar air ne'e, nia maran tiha ona, ita rai direta entaun nia bokon fila fali husi 15% kadar air ba fali leten. Entaun orsida ita dulas ne'e mak ita orsida ita-nia haree ka saida sira-ne'e bele rahun fila fali. Tanba nia bokon. Se lae, atu halo, ita-nia tradisionál baibain, hanesan ba batar ninia, ita tara fali iha be saida, ne'e ka lae? Tara iha dapur, dapur tara iha ai-leten ka. Oh, ai-leten. Balu tau iha be saida? Dapur ka. Dapur, dapur laran suar ne'e, tenke be kona para nia maran nafatin. Se haree ninian ita tenke halo tiha, ita presiza silo, presiza balu ba fini karik ita ba be jeriken ka? Jeriken, e depois no mós hoka ka saida, yang penting labele be ne'e ne'e. Tau iha fatin ne'ebé bokon. Depois fatin ne'ebé ita tau mós tenke ser moos. Depois labele fatin labele tertutup tanba manas demais mós nia orsida nia estraga fali ita-nia haree ne'e, tenke ser ventilasi ne'ebé di'ak, labele taka metin no ba haree ka saida ne'ebé sereál ka, hanesan legumes nian ka, ba fore munggu, fore keli no mós fore rai, ita labele fatin tertutup maibé ventilasi ho di'ak, ne'e para anin ne'e kona nia fresku nafatin. Hanesan ko'alia mós kona-ba modo ninian. Modo mós labele iha fatin tertutup. Tanba orsida nia bele dodok lalais. Tanba dala ruma ita-nia to'os-na'in ka ne'ebé kuda modo, sira mós rai iha fatin ne'ebé tertutup. Ita mós presiza ventilasi ne'ebé di'ak, fresh, ar ne'e di'ak para ita bele, ita ne'e mantein kualidade ho modo ninian. No mós foos karik mantein nia kualidade. Se tanba dala ruma, ita-nia ohin relasaun ho ba fali haree ninian, ita kualidade di'ak, ohin kadar air ba fini ne'e ita bele rai 6 bulan to'o tinan ida. Maibé ita-nia haree ba konsumu mós ita rai didi'ak, ita hanesan maran didi'ak ne'e ita bele rai kleur. Se ohin ne'e rai direta ba iha rai, ida-ne'e mós sei lembab fila fali ba ita-nia haree nia kualidade la di'ak. Se nia kadar air sa'e fali ita bele habai liu tiha. Habai liu tiha para ita bele hatun tiha kadar air ne'e 1% ka 2%, depende kadar air ohin tau iha direta rai ne'e, sa'e fali ita bele habai fila fali para ita bele dulas ho kualidade di'ak tanba ohin dehan nutrisaun ita han foos ne'ebé kualidade, modo ne'ebé kualidade. Tanba ita maioria ita-nia to'os-na'in ka natar-na'in sira ita-nia jestaun kolleita no pós-kolleita sei menus tebetebes iha 13 munisípius. Ida-ne'e mak sai informasaun ne'ebé di'ak liuhusi entrevista ida-ne'e fó korajen ba ita-nia inan-aman natar-na'in sira, fó konsiderasaun ba tékniku kolleita no pós-kolleita liuhusi Ministériu Agrikultura no mós tomak fó informasaun ba ita-boot sira. Ne'e para ita bele mantein kualidade, ita agora tama han nasaun, depois atu sai ASEAN. Ita presiza, timoroan presiza han kualidade foos no etu ne'ebé di'ak, no mós modo ne'ebé di'ak, ita ema mós ita-nia saúde ne'e di'ak. Maibé ita-nia kuantidade la natoon ida. Ida tan mak hakarak aumenta iha parte pós-kolleita ne'ebé maka di'ak, primeiru haree mak nia konteúdu bee ne'e. Númeru 1, ya, depois tipu teknolojia haloot. Silo ka, bidon ka, ou jeriken ka, ou hoka, depende. Agora, ita hili dalan ida mak ne'e, hatene lai nia konteúdu bee ne'ebé mak iha. Depois, haloot tenke ser iha dehan katak airtight ka, anin labele tama. Kuandu anin tama, fó biban ba fuhuk sira bele tama, hodi nune'e bele estraga ai-han ne'ebé mak ita haloot. I depois tenke haketak ai-han ne'ebé mak atu koloka ba han duni, konsumu duni, i depois ida ne'ebé mak rezerva ba fini. Tanba ida kuandu atu rezerva ba fini, nia nunka bele loke to'o wainhira atu kuda fali. Mas ida ba han, tanba kualkér tempu ita atu han, tenke ser loke, entaun ne'e narsa. I depois haloot iha fatin ne'ebé mak hanesan ohin be ne'e. Tipu haloot ne'e mós depende ba ida ne'ebé mak tenke konsiderasaun ba asuntu jéneru. Ba ema ho defisiénsia sira. Se ita tau tiha bidon, depois kolega mane sira bá halo tiha to'os, wainhira presiza atu han, nia atu hasai halo nusá. Buat ida-ne'e presiza konsidera mós, ne'e mós se karik maluk defisiente ida mak lidera hela uma-kain, oinsá nia bele asesu ba tipu haloot ne'e. Tenke ser konsidera hotu buat hirak-ne'e. Ida-ne'e mak ita presiza reforsa tan iha ne'e, i tomak iha faze segundu sei foku maka'as ba asuntu hirak-ne'e. Oke, so ita liga lalais ba iha rezultadu peskiza ne'ebé iha 2022, Ministériu hamutuk ho programa Tomak lansa, no mós iha tiha ona aprezentasaun. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba rai no halot. Mais ou menus koñesimentu kona-ba teknolojia halot ne'e, tuir peskiza ida ne'ebé aprezenta ona, nia akumula saida de'it iha ne'ebá? Iha peskiza ne'e nia akumula kona-ba ema nia koñesimentu kona-ba halot, ema uza tipu de halot saida, husi tipu de halot ne'e ida ne'ebé mak influensia liu ba kualidade halot ne'e rasik. Por ezemplu, iha ne'ebá temi jerigen, temi bidon, bidon ho kalen mahar, temi hoka, mas tipu de halot ne'ebé ha'u temi ohin ne'e refere mós ba tipu ai-han ne'ebé maka, ne'e mak sira halot. Saida. Por ezemplu, ba fore mungu, iha ne'ebá jerigen maka apropriadu liu atu ba halot, ba hare hoka maka apropriadu liu, i depois ba fini sereál sira seluk, iha silo ho bidon. Mas husi dadus ne'ebé mak hatudu katak bidon mais seguru duké tipu halot sira seluk hanesan silo, ya. Mas ba fini sira prefere liu atu uza jerigen, tanba ho kuantidade ki'ik i ninia objetivu atu uza de'it ba kuda wainhira udan tun rai. Husi ministériu nia parte? Di'ak, tipu ida be, ohin halot ninian ne'e, kuaze di'ak hotu, maibé ita-nia jestaun mak tenke hatene, labele rai direta iha rai. Ha'u ko'alia beibeik, labele rai direta iha rai, maibé tau iha hadak leten ka, tau iha meza leten khusus ba be rai ita-nia ai-han ne'e ka, ida-ne'e mak tenke haree. Depois, mezmu nia tau iha bidon, tau iha, tau iha jerigen ka, tau iha be silo ka, tenke tau iha buat ruma. Labele rai direta iha rai. Ida-ne'e, depois ita haree ita-nia natar-na'in sira ka, to'os-na'in sira, jestaun ba oin atu, jestaun ba atu rai ne'e, depois hanesan kebersihan ka, saida sira-ne'e mak labele sei fatin sira-ne'e, kebersihan ba atu sasán ida ne'ebé atu rai ai-han, depois ita sera malu sasán seluk, ida-ne'e mós la'o estraga lalais. Fuuk, insekta mai mosu lalais, estraga ita-nia ai-han ne'ebé ita rai. Tipu halot ne'ebé mak ita mensiona nia kondisaun além de konteúdu bee ba hare ou batar ka fore mungu sira-ne'e, mas fatin halot ne'e rasik tenke ser moos, no mós maran. Maran. Se lae, ita dehan katak, oke, batar musa ne'e nia konteúdu bee natoon tiha ona 14%, mas kuandu hatama ba iha fatin ne'ebé bokon, entaun nia umidade bele aumenta i sai fungus afeta ba, nia sai dodok tiha hotu. Entaun, ida-ne'e bele afeta ba kualidade ai-han ne'e rasik, tantu no mós ba kualidade fini. Iya. No ita fila, ita mós haree kona-ba bareira halot ne'e. Tanba ita-nia to'os-na'in sira barak mós, ninia kondisaun atu asesu kondisoens no mós ekipamentu sira atu halot, ne'e mós nia iha sirkunstánsia ne'ebé diferente, la hanesan husi to'os-na'in ida ba to'os-na'in seluk. Entaun, husi peskiza ne'e rasik, bareira atu utiliza teknolojia ne'ebé di'ak liu hodi halot ne'e, hetan saida de'it iha peskiza? Iha peskiza ne'e hatudu katak disponibilidade tipu, oke, teknolojia halot ne'e rasik iha nivel uma-kain ka ou iha área rurál ne'e mak ladún iha. Ha'u fó ezemplu de'it, por ezemplu, ita iha Baucau. Maluk sira iha Baguia hakarak uza nia, depois ninia koko buat hirak ne'ebé maka introdús husi projetu parseiru sira-nian ou husi MAF ninian, mas nia sente di'ak, mas nia atu asesu fali ita sira mai iha Baucau. Entaun ida-ne'e mak halo be hanesan buat ida ke difikulta sira atu asesu, entaun halo sira desmotiva tiha, atu bele fó kontinuasaun ba prosesu ne'ebé maka ita introdús tiha ona. Ida mak ne'e. Ida fali iha fatin balu ke tuir dadus ne'ebé mak ita iha, sira-nia utilizasaun ne'e, iha tempu ne'ebé maka sira la uza ba halot, ai-han menus tiha ona tanba produtividade menus, sira uza ba fulan rua tolu hodi halot, i depois ida-ne'e sira uza tiha ba halot bee. Ne'e sai barreira ketak ida mai. Entaun nia bokon tiha. Bokon tiha. Entaun ne'e barreira ketak ida ke bele afeta ba nia kualidade da produtu ne'ebé mak ita halot ba. Maibé, iha peskiza ne'e hatudu katak sira hatene, iha parte koñese sira hatene katak, depois de sira uza ba halot bee, atu uza fali ba halot hahán ou fini, sira hamaran didi'ak tiha. Ne'e katak informasaun ne'ebé mak ita-nia estensionista sira hato'o ba, hela iha sira-nia hanoin i koñesimentu ida-ne'e iha. Ba ita-nia to'os-na'in sira. Oinsá ita reforsa tan mensajen sira-ne'e ba futuru. Ya. Oke. Ya. Iha, iha. Oke, karik ita-nia diskusaun to'o iha ne'e, maibé atu husu mós se iha mensajen forte ruma, rekomendasaun ka sujestaun ruma ba ita-nia to'os-na'in sira, liuliu sira ne'ebé agora mak hanoin hakarak atu sai to'os-na'in, ka sai agrikultór, liuliu kolega maluk joven sira, estudante graduadu, graduada foun sira husi universidade, liuliu sira ne'ebé iha ekonomia, jestaun, agrikultura, mak hakarak atu hola parte direta iha prosesu dezenvolvimentu iha setór agrikultura, karik sira bele hetan informasaun, rekomendasaun ka sujestaun husi Ministériu Agrikultura e Peskas, no mós programa tomak ne'ebé foka liu ba iha setór agrikultura. Husi parte tomak ne'e atu enkoraja de'it ba inan-aman sira, no mós alin joven sira ne'ebé mak namkari iha territóriu tomak, katak husi to'os mós ita bele moris di'ak. Ne'ebé lalika sente laran tebidu katak to'os ne'e servisu fo'er ida. Agora, atu halo nu'usá mak bele envolve ka dedika ita-nia to'os i husi to'os ita bele moris ba moris di'ak. Ita iha ona prátika agrikultura di'ak lubuk boot ida ke ita-boot sira bele asesu. Asesu liuhusi ne'ebé, ita-nia estensionista sira ne'ebé mak naran iha ita-boot sira-nia suku ida-idak. Segundu, bele mós liga ba se maluk sira ne'ebé mak horik iha Baucau, Viqueque no mós Bobonaro, bele liga ba pesoál tékniku tomak ninian maka servisu iha ne'ebá. Ita iha manuál tékniku oinsá hasa'e produsaun, oinsá mós bele halot ai-horis, ai-han sira-ne'e, no mós fini ho di'ak, atu nune'e bele garante kualidade no mós kuantidade iha longu prazu. Haree to'os hanesan bisnis. Ida-ne'e mak mensajen importante. Di'ak loos, obrigada. Entaun, ita-nia konversa dada lia hamutuk ho ita-nia bainaka na'in-rua to'o iha ne'e. Agradese barak, espera katak kolega sira hotu hetan informasaun di'ak husi dada lia ida-ne'e, no mós ita nafatin konsidera to'os maka la'ós bisnis, ema dehan hanesan ne'e. Entaun, obrigada barak dala ida tan i até loron seluk.